Estudante ida husi Eskola Ensinu Sekundáriu Jerál 5 de Maio Becora, hamutuk ho família, keixa diretora eskola referida ba polísia tanba alegamente halo asédiu seksuál. Estudante feto ida ho idade tinan 16 ho família kuarta ne'e hato'o keixa ba Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál, Polísia Nasionál Timor-Leste, tanba alegadamente hetan asédiu seksuál husi diretora Eskola Ensinu Sekundáriu Jerál 5 de Maio Becora. Tuir kronolojia, vítima bá eskola no to'o iha arredores eskola nian, vítima hetan diretora eskola, maibé derrepente diretora eskola ho inisiál CC ne'e hasai liafuan ba vítima katak hakarak osan hira ita bá toba iha uma. Rona tiha liafuan ne'e, vítima fila fali ba uma hodi informa ba nia família sira, no família sira deside hodi lori kazu ne'e bá hato'o keixa iha polísia. Júlio Amaral nu'udar família vítima hateten, família sei lori kazu ne'e ba oin, tanba konsidera liafuan ne'ebé hasai husi diretora Eskola Sekundáriu Jerál 5 de Maio ba nia oan ne'e hanesan asédiu seksuál. Vítima bá eskola, depois de nia to'o eskola, nia ho nia kolega, diretór da eskola koko hapara nia atu husu nia para uza instrumentu balu, ita bele dehan katak nia halo asédiu seksuál. Husu nia, oinsá ó mai mesak ka, ó mai ho motór ka. Entaun, iha ne'ebá nia koko, diretór da eskola ne'e koko fó nia nomor telefone ba vítima. Maibé vítima tanba iha situasaun presaun nia laran, entaun nia koko para atu simu. Nia koko simu nomor telefone ne'e, mas iha nomor ne'e nia la save. Depois de hanesan ne'e, diretór hatete katak orsida ita, orsida liga ha'u. Depois de dia seguinte, la tuir fali loron, tuir fali iha dia 19, nia fila fali ba eskola. Nia ho nia kolega bá iha oras intervalu ninian. Diretór bainhira sira sai atu fila, tanba dehan sira bá tarde, entaun sira intervalu tama tarde, seguransa labele fó sira para tama eskola ona, entaun sira koko fila. Fila maibé iha dalan sira hetan fila fali sira-nia diretór da eskola. Nia koko hapara sira na'in-rua, hatete ba nia kolega seluk bele bá tama uluk ona. Bá tama uluk ona. Depois nia hakbesik an ba vítima, nia husu dehan ó hakarak hira. Ó hakarak 50 dólar. Entaun, aban, ha'u bá foti ó, hodi hela, mak bá foti ó, ita rua bá iha uma mamuk ida tun ba ne'ebá. Entaun, ami sente katak ida-ne'e hanesan presaun psikolójika ba vítima. Entaun, antes vítima atu levanta problema ne'e, nia halo konsulta uluk lai. Nia konsulta ho parte família, parte autoridade, no mós parte hotu ne'ebé mak nia bele husu nia hanoin para oinsá atu bele levanta nia problema ne'e. Tanba ne'e maka ohin ami konsege hodi nia mai iha kuartél jerál iha diresaun investigasaun ninian para mai atu bele submete nia deklarasaun. Kazu ne'e akontese iha loron 18 no loron 19 fulan ne'e, no polísia halo ona identifikasaun no rekolla informasaun husi vítima, hodi hein despaxu atu kaptura diretór ne'e. To'o notísia ne'e publika, jornalista GMN seidauk hetan konfirmasaun husi parte diretór eskola ne'ebé suspeitadu ba kazu ne'e. João Carlos, GMN.